very much. Thank you to be so much. Walaikum assalam. Gore ji, Hawaii firing chikumbe, Charsadda zilla ki samaji lanat shakal ikhtiyar kade ho. Pade ki mung purus to yawani ma miyash ke dusalo na ziyate fire unam kade ho. Aw pakuli kacheri patru bane nur public meetings or public corner meetings patru bane mung da message to lokal kota de. Che da de na dada wali ode khilaf hamesha sakht karwai bam ki ki. Aw pade ki da Charsadda da awam umrasta de raziyate zogi. چې دا عوام مرستوي او په خپل ودونو کې په خوشحالیانو کې خلکو ته دا میسج ورکړي چې د دې خلاف به هر قسمه قطغن وي د دې هوایي فایرنګ او کوونکو خلاف به نه صرف پولیس بلکې سماجي کارکنان سیاسي ګوندونو سره تعلق لرونکي خلک به د دوی سوشل بایکاټ کوي.